Ginjaw ginra Laiza Awang kata hta COVID-19 ana lahkawng lang dabat jep ai lam galaw nga ai rai nna, August shata 10 ya laman Jeyang hte Hpunlum Yang, Sutmu Awng, Dumbung Hpyen Yen dabang kaw ana jep ai lam galaw ai hta, ana jep mu ai lam n nga ai re hpe, seng ang ai dabang komiti salang ni kaw na chye lu ai. Ndai maroi kahtawng ni gaw, lahkawng lang ana dabat jep ai lam galaw ai hta, kalang mung ana jep mu ai masha n nga ai re hpe na chye lu ai. Ya ten Laiza ginra kata nga ai maroi kahtawng hte Hpyen Koi Yen dabang ni hpe ana jep ai lam lahkawng lang galaw ai hta, ana jep mu ai majaw, tsi gawn lajang nga ai masha marai 45 rai nna, nsen nhteng quarantine hkam la nga ai masha marai 63 nga ai re hpe na chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw Maija Yang kata hta gaw, ana jep mu nna positive dabang hta gawn lajang hkam la nga ai masha marai 734 kaw na, marai 197 gaw negative gale sai majaw, negative dabang de tawt sit nga sai lam hte, negative dabang kaw gawn lajang hkam la nga ai marai 34 gaw ana jep mu jat ai lam nga ai majaw, dum nta de wa sai lam hpe na chye lu ai. Ya ten Maija Yang muklum kata tsi gawn lajang hkam la nga ai masha marai 537 naw nga ai rai nna, negative gawn lajang dabang kaw marai 197 naw nga ai re hpe na chye lu ai. Sadung ginwang hta gaw ana jep mu lu ai masha marai 21 nan nan rai nna, nsen nhteng hkamja lam masa maram hkam la nga ai marai 51 nga ai lam, ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na chye lu ai.